Республикӕйы рынчындӕтты 65% ахсынц коронавирусӕй пациентты. Уый тыххӕй Цӕгат Кавказы федералон зылды санитарон-эпидемиологон уавӕры фӕдыл ӕмбырды фехъусын кодта Сергей Меняйло. Ацыд президенты хӕстбарджы минӕвар Юрий Чайкайы разамындӕй. Республикӕйы фондз медицинон уагдоны бындурыл бацӕттӕ кодтой 768 сынтӕджы, уыдонӕй 91 реанимацийы хайады. Бахъуаджы рӕстӕг бынӕттӕ фӕфылдӕр уыдзысты тагъд ӕххуысы клиникон рынчындон, Ӕрхонкӕ ӕмӕ горӕтгӕрон районы рынчындоны руаджы. Поликлиникӕтӕ ӕмӕ районты рынчындӕтты кусынц ковид-дзӕбӕхгӕнӕн амбулаторон центртӕ. Уыимӕ хостӕ хӕдзӕрттӕм фӕхӕццӕ кӕнын ӕмӕ анализ сисыны лӕггӕдтӕ дӕр кусынц. Уыцы куысты ӕххуыс кӕнынц Мы вместе змӕлды бархионтӕ ӕмӕ бархионтӕ-медиктӕ. Медицинон академийы ӕмӕ колледжы бацӕттӕ кодтой уӕлӕмхасӕн бархион медикты. Ӕдӕппӕтӕй 450 адӕймаджы. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады цӕттӕ кӕнынц ног омикрон штаммӕ. Уӕлӕмхасӕн бынӕттӕ бацӕттӕ кӕндзысты стационарты дӕр. Ӕххӕст уыдзысты медицинон кусджытӕ, хостӕ ӕмӕ медицинон туаггуырӕй. Бахъуаджы рӕстӕг фӕфылдӕр уыдзысты тагъд ӕххуысы бригадӕты нымӕц дӕр. Юрий Чайка расидт регионты сӕргълӕуджытӕм, цӕмӕй ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад цӕттӕ уа низы ӕвиппайды парахатмӕ. Фӕнысан ма кодта коллективон иммунитеты фӕбӕрзонддӕр кӕныны ахсджиагдзинад.